In this clip we're looking at the locative raro. Oh. Which means under. It could also mean below or beneath. For this clip we're looking at under. We are use the question again. Kei hea te pōro? Where is the ball? Kei raro i te pouaka te pōro. Kei hea te pōro? Where is the ball? Kei raro i te pouaka te pōro. The ball is under the box. Kia ora.